Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo de Jeux avec moi, Jeux pour enfants. Alors aujourd'hui, des petites boîtes, de différentes couleurs et c'est de la pâte péteuse. Assez rigolote donc. Donc on a 4 couleurs différentes comme vous avez pu le constater. Ce n'est pas pour les enfants de 0 à 3 ans, donc c'est vraiment à partir de 3 ans. Bon, 4 couleurs différentes comme je l'ai déjà dit, de la pâte péteuse. Donc on va pouvoir regarder tout ça, ça va être sympa. Alors c'est parti, donc on ouvre la première boîte. Ouh! Ah ça a une belle pâte assez. Et ça sent bien sûr la slime. Mais c'est génial. Et après bon, ça fonctionne plutôt bien. Bon, un test assez concluant. On a vraiment une pâte péteuse, ça c'est sûr. Voilà, pour la pâte péteuse rose en tout cas. Donc maintenant on va regarder la pâte péteuse orange. Ah super Ah c'est plutôt sympa, donc ça fait une couleur un peu quand même saumonée. Donc on va quand même regarder, on va faire un test et on va voir laquelle pète le plus fort. Oui, donc on a un beau morceau là de pâte péteuse. Oui. Donc ça pète bien aussi. Bon, alors là on est à la verte. Oh, c'est super chouette. Donc c'est un vert plutôt fluo. Un beau vert fluo, ouais. Donc on va sortir ce vert de la boîte. Et puis on va pouvoir commencer donc à le contempler. Puis regarder un petit peu de manière plus précise un peu comment c'est fait. Donc voilà. Donc au niveau de la couleur et de la matière, on a une idée déjà. Voilà, donc celle-ci est verte, le bruit de paix se fait bien entendre. Ok, donc là on arrive à la dernière, c'est la bleue. Vous avez déjà eu un aperçu comme ça. Bon, ah ben voilà, pour les différentes couleurs, on va tout tester. À vous de me dire quelle est donc la couleur que vous avez préférée, quelle est la boîte que vous avez préférée, donc le bruit que vous trouvez le plus sympa, le plus rigolo. Même s'ils sont assez similaires, donc n'hésitez pas à laisser des commentaires, des avis, des suggestions. Abonnez-vous à la chaîne si ce n'est pas encore fait, n'hésitez surtout pas, ce serait super cool. J'espère en tout cas que vous avez passé un bon moment et on se dit à une prochaine. Salut!